ina hili express sāda khalei hiva. Pamai. Ina advantage kateokha hāngmikai. Arui online class kakhui hi iwui vang hānglu jiakha Ukhrulli new system of learning jira. Class akhali whole study material chi 50 rupees eina ida chāda lodalei. Kala hi, ina kaphaning thā, laga ithumli pao rāya, just the recently Zoom eina online classes khuiphok khavai sāhaora, pao mirāra da hānga. Ko katonga maning ko, but then some students even have the mentality that it's a government school. So whether I come to school on a regular basis or not, it doesn't matter kaji mentality hili zang china wo. Okay.